Jokowi 100% melaksanakan ajarannya Bung Karno. Programnya Jokowi ini nanti setelah Jokowi lengser, ki dileksanake apa ora? Tetap Ganjar Pranowo akan melaksanakan ajarannya Bung Karno. Ning nek sing siji Ganjar Pranowo kuwi wis mateng, jelas jadi calon presiden, bakal melanjutkan programnya Jokowi yang baik, itu hanya Ganjar Pranowo. Kita tidak sanksi, kudu dipikirke kanthi tenanan. Sanggup boten panjenengan? Sanggup nggih? Tetap milih Ganjar nggih? Ganjar! Pisan pas, Ganjar! Ganjar! Yang akan disampaikan oleh Bapak Bambang Hermawan. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Saudara-saudara yang saya hormati, tadi telah dijelaskan oleh saudara Suparno, tapi populernya kalau dipanggil Minji ya, itu nama yang lebih populer. Tapi kalau orang memanggil Parno gitu jarang-jarang yang tahu. Tapi kalau sudah dipanggil Minji itu wong sak Ngargoyoso ngerti. Bahkan tidak se-Ngargoyoso sampai se-Kabupaten Karanganyar itu. Namanya populernya Minji. Saudara-saudara yang saya hormati, kenapa hari ini kita berkumpul di Balai Desa Ngirimulyo? Walaupun tadi sudah dijelaskan oleh Mas Parno, saudara semua diajak untuk mendukung presiden, calon presiden yang akan dipilih nanti tanggal 14 Februari 2024. Jadi tinggal 6 bulan lagi, 5 bulan. Jadi dekat sekali ya. Diajak untuk memilih calon presiden Ganjar Pranowo. Itu apa sebabnya? Begini saudara, sejarahnya panjang. Sebetulnya Indonesia ini harusnya itu sudah makmur, tidak seperti sekarang. Sudah makmur melebihi sekarang, yaitu 30 tahun yang lalu. Mestinya itu apabila setelah Indonesia merdeka tahun 45 itu dipimpin oleh orang yang namanya Bung Karno. Ini bapak pendiri bangsa kita. Itu seandainya konsep dan programnya Bung Karno ini dijalankan oleh penerusnya, Indonesia ini sudah makmur. Itu 30 tahun yang lalu. Tapi kenapa kita ini sampai detik ini status negara kita masih negara berkembang? Loh, ini masalahnya, inilah yang harus dikupas. Loh, kenapa kok konsepnya Bung Karno itu apabila dijalankan negara kita sudah makmur? Coba, ini saya ingatkan ya. Saudara-saudara kan pernah membaca di banner atau baliho. Setiap mau kampanye dulu, itu banyak caleg yang gambarnya dipasang di baliho itu mengucapkan melaksanakan ajaran Bung Karno Trisakti.
saktinya Bung Karno. Itu satu ajaran, salah satu ajaran. Karena ajaran Bung Karno itu banyak sekali. Trisaktinya Bung Karno yang isinya adalah 3 hal. Berdikari dalam bidang ekonomi, berdaulat dalam bidang politik, berkepribadian dalam budaya. Ini salah satu konsepnya Bung Karno yang luar biasa apabila dilaksanakan. Tapi ternyata tidak. Setelah Bung Karno jatuh di kudeta, saya katakan jatuhnya Bung Karno adalah di kudeta. Saya pertanggungjawabkan kata-kata saya ini. Tahun 65, tahun 67, Bung Karno secara resmi diganti oleh orang yang namanya Soeharto. Nah, konsepnya Bung Karno setelah diganti oleh Pak Harto itu ternyata tidak dilaksanakan. Yaitu tadi tentang ekonomi joint open deal. Jadi ekonomi pintu terbuka. Inilah jatuhnya negara kita sehingga sampai sekarang masih statusnya negara berkembang. Ini saudara-saudara generasi muda mestinya harus tahu. Catat, saudara Bawaslu, kata-kata saya ini. Kenapa ekonomi joint open deal? Ekonomi pintu terbuka. Loh, saat Bung Karno berkuasa setelah merdeka sampai tahun 65, Indonesia memang pintu tertutup, tapi bukan berarti menutup seperti negara Cina pada waktu itu, negara tirai bambu. Tidak seperti negara komunis, tapi Indonesia tetap sebagai negara demokrasi, tapi demokrasinya terpimpin. Artinya tambang, hutan, laut yang terkandung di bumi Indonesia ini dipertahankan untuk tidak dieksplorasi, tidak dieksploitasi. Itu pada waktu itu. Jadi tambang Mas Freeport yang telah diinginkan oleh Amerika untuk dikuasai oleh Bung Karno di stop. Bahkan hutan pun tidak boleh ditebang. Tanah pun tetap dipertahankan sampai ada aturan PP 60. Itu hutan tidak seperti sebelum Jokowi. Tidak Jokowi ya, tidak seperti sebelum Jokowi. Hutan, ada orang satu yang menguasai hutan tanah Indonesia ini sampai jutaan hektar. Saiki yo nyalonke presiden, mbuh kuwi jenenge sapa? Nek kowe tok pilih berarti saudara orang ngerti. Nyalonke perkara sok ben dadi calon presiden apa urung ora ngerti, ning nyalonke presiden. Kuwi lemahe pirang-pirang wae hektar bahkan jutaan hektar. Kuwi menguasai lahan neng Indonesia itu. Dan bahkan ini dipopulerkan, tanah di Indonesia ini seutuhnya dari Sabang sampai Merauke, dari Myanmar sampai Pulau Rote, itu 70% hanya dikuasai oleh beberapa gelintir manusia Indonesia. Sing 30% dikuasai rakyat Indonesia sing oke meh 275 juta. Iki adil apa ora? Lah ini oleh Jokowi
Ini mulai dibuka. Rakyat kudu duwe lemah. Rakyat kudu duwe papan. Itu oleh Jokowi. Saya kembali pada Bung Karno. Oleh Bung Karno memang ini dipertahankan semua. Tambangnya tidak dibuka, hutannya tidak dibuka, minyaknya tidak dikuasai oleh asing. Tapi Bung Karno mencerdaskan putra-putra bangsa disekolahke nang luar negeri. Engko nek wis pinter dokon mulih dokon iki garap tambang emas, garap tambang batu bara, garap tambang minyak. Tapi kejadian lain, kejadiannya beda. Tahun 1995 bledos sing diarani ana pengkhianatan gerakan 30 September sing wektu kuwi diarani gerakan PKI. Wusanane Bung Karno lengser. Lah banjur nek do disekolahke nang luar negeri kepiye? Sing dia sekolahke nang luar negeri, mbuh kuwi nang Soviet, mbuh kuwi nang Brasil, mbuh kuwi nang endi wae, do rawani mulih. Ngantek teko seprene lagi eneng sing wani mulih siji loro wae wis do jempuk. Lah inilah kejadiannya demikian. Lah tujuannya Bung Karno ngopo? Nek wis padha akeh insinyur, akeh sing padha pinter, banjur kon buka tambang dan sebagainya. Lah kenapa Bung Karno lengser? Bung Karno lengser karena ini tadi negara-negara adidaya yang waktu itu termasuk Amerika, termasuk negara-negara Eropa ora seneng yen Indonesia dipimpin wong sing kaya Bung Karno. Akhirnya perintahnya jadi ada campur tangan dari negara asing, terutama Amerika dengan CIA-nya. Instruksinya rangkul Soekarno apa dibunuh Soekarno. Itu instruksi. Dan sekarang mulai terkuat itu. Loh seandainya konsepnya Bung Karno iki dilaksanakan karo sing mimpin sakbare Bung Karno 32 tahun suwene iki melaksanakan konsepnya Bung Karno. Tadi saya katakan Indonesia ini wis dadi negara maju. Ora kaya Mas Dwi mau diceritake, wah sing mimpin senam wis merah putih, sing senam merah hitam, ora ngono kuwi. Karena ini harus merah putih ya. Mula nek ditukoke celana ya disyukuri wae lah. Lah sekarang sama. Jadi pemerintahan Jokowi ini, saudara kan sering ya mendengarkan suara-suara, bahkan ada suara yang sedikit agak nyeleneh. Jokowi antek asing, Jokowi tolol, Jokowi plunga-plungu, Jokowi bebek lumpuh. Sering kan ya saudara dengar itu. Lah Anda mestinya harusnya curiga. Sopo iki sing muni kaya ngono ki mau? Sopo iki sing muni kaya ngono ki mau? Iki karepe dhewe apa dikongkon wong? Ane sing ngongkon sapa? Saudara-saudara saya beritahu. Indonesia selama kepemimpinan Jokowi, ya Indonesia selama kepemimpinan Jokowi yang telah bercokol jadi mafia minyak, jadi maklar lengo, sing panjenengan kabeh butuhke. Di Indonesia sing diarani Petral.
sing diarani Petra. Nggih, tulung niki diterang sing diarani Petra. Niku wiwit Gus Dur, wiwit SBY, wiwit Bu Mega ora wani bubarke. Sebab sing ngene nggon Petra kuwi dedengkot Orde Baru. Maklar lengo. Dadi negara kuwi nek tuku di maklar lengo, dimaklari karo sing jenenge Petra. Sapa sing wani bubarke? Jokowi. Lho ini presiden satu-satunya sing diarani plonga-plongo, sing diarani tolol, bahkan ada yang mengatakan diarani bajingan, nyun sewu. Wani bubarke Petra. Lah saiki wong-wong sing ning jerone Petrale dibubarke. Banjur dheweke rumangsa kelangan yen diingi waktu organisasi Petra kuwi ijik berdiri, satu hari satu orang mengeruk keuntungan dari uangnya rakyat itu puluhan miliar, bahkan ratusan miliar itu satu hari. Tiba-tiba hilang, kan yo nesu. Lah nesune wong duwe duwite iki ana akeh. Banjur kongkonan, Mas Parno, Rinio, Parno ora ndidit. Kowe tak kei idit muni ngene gelem ora. Akeh idit oke yo gelem, akhire ngandhake Jokowi plonga-plongo, Jokowi bebek lumpuh. Ini sebabnya. Jokowi antek asing. Kan lucu ya. Coba kita nalar, kita pakai nalar saja. Kalau Jokowi antek asing, mestinya aset-aset negara yang sekarang dikuasai oleh asing. Kan Jokowi mestinya mempertahankan, ya Freeport ora perlu ndadak dijaluk meneh. Satu-satunya presiden sing iso dikok dan menarik kembali tentang tambang emas di Papua, tambang emas terbesar sak dunia di Papua, itu hanya Jokowi. Luar biasa kan ini. Lah, tambang emas yang ditarik oleh Jokowi ini nanti akan mendongkrak perekonomian bangsa kita. Yang ben Indonesia mu dikei cepretan karo Freeport setahun katakanlah 10 triliun. Sekarang ini dari Freeport itu sudah memberikan kontribusi yang APBN kita ratusan triliun. Lawang itu nanti akhirnya kemana? Ya sampai pada masyarakat yang membangun dan sebagainya. Kuwi nek ora bocor, nek bocor dipangan, cara kala ya Bu. Ini yang kedua, tentang penguasaan tambang gas, tambang minyak yang dulu dikuasai oleh Exxon Mobil, termasuk blok Mahakam yang ada di Kalimantan. Wilangane satu hari produksinya hampir 1 juta barel. Ini telah diambil kembali oleh Jokowi, ditarik, dijaluk mana? Dan itu pekerjaan yang sulit dan penuh risiko. Tapi Jokowi tidak gentar. Tidak gentar Jokowi. Dan itu akhirnya minyak sekarang di Indonesia termasuk harganya murah kalau dilihat dibandingkan sesama negara ASEAN. Ora sandadak nyang Eropa. Minyak di Indonesia paling murah dan akhirnya minyak satu harga yang Papua dulu beli minyak, kalau di Jawa ini harga minyak 7.000, di Papua sana bisa sampai 100.000 per liter. Tapi sekarang di Indonesia ini, di pulau terluar dan sebagainya, minyak harganya satu harga.
sama. Minyak di Ngargoyoso sama di Marefe. Minyak di Ngargoyoso sama di Aceh. Loh, ini dalam pemerintahan Jokowi. Belum kebijakan hilirisasi. Sampai Jokowi itu digugat oleh negara-negara maju, terutama Eropa. Loh, sebab kenapa? Nek iki ko Indonesia ora gawe smelter, ora gawe pengolahan hasil-hasil tambang seperti nikel, boksit, tembaga dan sebagainya, cukup didol mentah. Jokowi tidak digugat, tapi Jokowi tetap berdiri teguh. Hilirisasi tetap kita laksanakan. Jadi nek demben adol timah sak kilone katakanlah regane 10.000, setelah diproses menjadi barang setengah jadi, harganya bisa lipat 10 kali. Nah, ini di Indonesia diadakan itu. Makanya Jokowi diserang habis-habisan. Lah, sekarang persoalannya apa? Programnya Jokowi ini nanti setelah Jokowi lengser, ki dileksanake apa ora? Ini gonjang-ganjingnya di situ. Dileksanake apa ora? Iki PR-mu. Yang iki ora dileksanake programe Jokowi, iki ora dileksanake karo presiden sing kepilih somben, awake dhewe iki tetep melarat. Mudeng-mudeng, Bu. Awake dhewe tetep melarat. Mergo wong-wong sing kepengin serakah, kepengin entuk bathi akeh, iki ora seneng karo programe Jokowi. Kelebu anak-anake presiden sing ben diarani Orde Baru, kuwi ora seneng. Ora seneng iki kok. Oh, lengo ya didol neh nyang asing, iso dimaklari, boksit ora perlu diolah. Lho, nek Jokowi mau butuh golek sugih kanggo kepentingane awake dhewe, wis kono, timah ora perlu dadak diolah, ora usah gawe smelter. Wis kono. Dalan mentah, sing penting aku tak ana pira. Oh, kira-kira dunyane kena dienggo bendung kali Bengawan wiwit Wonogiri nganti teko Surabaya kono. Ini betul. Tapi Jokowi enggak. Dia prihatin untuk rakyatnya. Berarti Jokowi melarat ya ora, presiden kok melarat ya tetep ora. Ya tetep sugih ning ora kaya sing ndek ben-ben. Itu. Nah, ini siapa? Sekarang yang sudah menjadi calon presiden untuk pemilu presiden tahun 44 kuwi lagi siji. Resmi jadi calon. Walaupun belum didaftarkan ke KPU. Wong KPU jisuk November. Itu baru satu. Nek sampean krungu-krungu jarene telu nggih. Sakniki. Telu napa siji? Telu. Telu niku lagi arep jadi durung lagi diusulke, lagi digodhog. Sing loro lagi digodhog. Lah kuwi engko mateng apa ora ngerti aku. Ning nek sing siji Ganjar Pranowo kuwi wis mateng, jelas dadi calon presiden. Lho sebabnya apa? Mencalonkan presiden itu harus didukung oleh partai yang mempunyai kekuatan parliamentary threshold-nya atau presiden threshold-nya 20%. Lah saiki wis eneng partai, sak partai tok, mbuh jenenge apa aku ora kelingan.
kuwi kekuatane wis 20%. Ya kuwi Ganjar Pranowo, calon ki Ganjar Pranowo. Jadi sampai detik ini jelas baru satu. Jelas baru satu. Ganjar Pranowo. Lah ning pangkandhake loro niki wau sok bakal dadi calon presiden apa ora kuwi isih bedhekane Mas Parno Minji. Lho kan tesih goyang nggih kaya niki wau senam niki wae goyang-goyang. Nek Ganjar Pranowo tesih. Lah sekarang satu. Kenapa kita pilih Ganjar Pranowo? Siji kae dudu wong Londo, dudu wong Arab, dudu Cina. Ning kae wong Jawa kaya aku. Mongso wong Jawa ora ngewangi Jawane lah. Jiniku tak konten wae. Pak Ganjar enek keturunane Arab apa ora iki? Ora. Enek keturunane Cina apa ora to iki? Ora. Ki ora soal ras lho iki. Ning ning kene iki nglupuk kabeh wong Jawa. Aku ora iki ora sarah iki. Wong Jawa ya ngewangi sing Jawa. Iki kuwi loro Ganjar Pranowo kuwi laire ya ning Karanganyar. Jare-jarine pemimpin Indonesia iki nek asale saka lereng Gunung Lawu mesti mikirke rakyate. Sapa kuwi? Ganjar Pranowo. Ning nek aku arep ngomong sing ngusung partene sing ngusung kok ketoke ora bener ya mung tak singgung sithik sing ngusung Ganjar Pranowo kuwi asale saka sak partai. Sing ngusung Jokowi karo sing ngusung Ganjar ku sak partai. Lah iki sak partai iki tetep Ganjar Pranowo akan melaksanakan ajarane Bung Karno. Lah Jokowi apa ora melaksanakan ajaran Bung Karno? Jokowi 100% melaksanakan ajarannya Bung Karno. Tadi yang saya katakan Trisakti. Nah itu tak jelaske ndak kesuwen wong sampean pun ketok ngantuk kabeh. Nek tak jelaske tentang Trisakti bareng nggih ning tentang berkepribadian dalam budaya tak singgung sithik. Bung Karno ngomong berkepribadian budaya iki artine nek kowe wong Buddha ya wong Buddha Indonesia ora wong Buddha India. Ya. Nek kowe wong Islam ya Islammu Islam Indonesia ora Islam Arab. Nek kowe wong Kristen apa wong Katolik wong Kristenmu wong Katolikmu kuwi Katolik utawa Kristen Indonesia ora Kristen Katolike wong Yahudi. Lah nek wong Jawa sanajana wong Muslim oh iki bersih desa kirim punden gawe sesajen oleh wong kepribadian dalam budaya kok. Ya, ini tak jeplik sithik wae. Nek ekonomi kok ndak kedawan berdaulat dalam bidang politik apa meneh teko ngusuri ndak rampung. Lah presiden calon presiden yang sekarang ini kita yakini 100% bakal melanjutkan programnya Jokowi yang baik itu hanya Ganjar Pranowo. Kita tidak sanksi. Lah nek sing tuwek kae apa sampeyan ra melaksanakan ajaran Bung Karno? Nang kae mantune Parno kaya arep nglaksanake ajarane Bung Karno. Gek kae jarine ora duwe bojo. Ya engko nek dadi presiden mbak-mbak sing ayu-ayu nglamar dadi ibu negara, ning tak kira ya ora ya. Lah ling sijine sing saiki jarine cangkeme mencela-mencela. Wah, dadi presiden cangkeme mencela-mencela ya nobatke wong ta ya. Esuk kacang sore dhewe. Sijine kae lho.
Mbah kuwi ae jenenge sapa ora ngerti wis. Lah yang konsisten sekarang ini hanya Ganjar Pranowo. Dan itu nanti pasti lolos dari calon presiden, mongso ora to dhewe. Apa kowe ora ngimpi sesuai dengan apa yang dikatakan oleh para ahli dunia? Indonesia ini akan mendapatkan apa yang dinamakan bonus demografi. Coba iki 60% iki wong-wong milenial karo wong Gen Z, artine sing engko tanggal 14 Februari lagi arep milih. Iki potensi banget wong-wong iki. Ora, apa iki disia-siakan? Nek iki disia-siakan, tidak akan datang kesempatan penerimaan bonus demografi. Ora ini. Padahal kalau ini kita persiapkan mulai sekarang, 13 tahun paling cepat, 15 tahun paling lama, Indonesia ini sudah menjadi negara kelima ekonomi besar. Luar biasa, apa disia-sia nih? Padahal iki kok nek ngantek salah ling milih presiden, banjur orang nglaksanake programe Jokowi, pemindahan ibu kota ora sida, dalan tol dindek dan lain sebagainya. Kita rugi. Lah oleh karena itu saya mengajak keteguhan hati panjenengan prihatin sedilok teko kene ora nampa amplop ora apa-apa. Nggih, mboten nampa amplop, lho relawan nampa amplop. Lah nek salah pripun karepmu pentung ana kono. Caleg kok. Ning nek jenenge relawan ki milih presiden. Lho presiden Indonesia ini ya karena sistemnya sistem presidensial. Lho tanda tangannya itu duwe kadigdayan luar biasa. Sabdo Pendhita Ratu tanpa lawani itu prasasat dadi geni. Lho kuwi presiden Indonesia. Urek-urek EPI bubar, cukup sak lembar kertas EPI bubar. Urek-urek tanda tangan sak lembar HTI bubar. Lho kuwi panguasane presiden. Dadi mboten sembrono Mas milih presiden. Kudu dipikirke kanthi tenanan. Sanggup mboten panjenengan? Sanggup nggih? Mboten sak dawa-dawa niki. Nek dawa-dawa ndak malah tambah mumet. Sakle mulih ora sangu. Ngaten nggih? Tetap milih Ganjar nggih? Ganjar! Ora, kaya muni kae. Nang ben teko Jati Rejo kono lho. Suarane sing merapat kono teko Berjo. Nggih, Ganjar! Pisan pas, banter Ganjar! Akhirul salam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Baik, terima kasih kepada Bapak Bambang Hermawan yang telah